Al área, al área. Dale. Adentro del área, Rey. Ahí. Ojo atrás, Thiago. Bien, Lauti. Bien, arquero. Bien, Thiago, llama cómodo. Acá, dale. Acá. Vamos, Rey, en el medio tiene que ganar. Después va a venir acá. Más atrás, toca. Acá de vuelta en el medio. Vamos, Renchi. Vamos, Ren. Vamos, Ren. Vos, Lauti. Ren. Más atrás. Lauti. Acá, Lauti. Acá. Fuerte. Sacala. Muy bien. Vamos, Ren. Vos, Lauti. Bien. Salta. Así. Con inteligencia. Vamos, Ren. ¿Cuánto va? Para mí, peleador. Vos, vení. Ahí nomás, Lauti. 4-2. Parado, Lauti. 4-2. Puso carrera y fuerte Renzo. De nuevo. Renzo de nuevo. Lauti. Ahí. Ahora. Ren. Con el 4, Ren. Ahí. Vamos, Renzo, vamos. Vamos, Ren. Lauti, vos. Lauti. Renzo. Date vuelta, Thiago. Bien, Bobby. Lauti, bien. Tranquilo, Lauti, vamos a sacar los laterales. Despacito. Lauti, llamalo a Renzo. Renzo. Vas atrás, ven. Buscalo, Ala. Renzo. El lateral a Toria. El 4, Ren. Ren, afuera del área. Renzo. Miralo ahí. Ahí. Lauti. Mirá acá, está solo. Renzo, tu espalda. Vamos, Guille. Vamos, Lauti. Vamos, Guille. Sáquela. ¿Cómo pica esa porquería? Sí. No, es terrible. No, ¿no viste que los pasa por arriba? No pueden jugarlo. Ninguno. Bien, Thiago.
Vamos, Renzo, vamos, Renzo. Lauti, tranquilo. Renzo, a la puerta del área. Ian, al área, Ian. Al área. Vamos de ahí, vamos de ahí. Volvemos, Lauti. Acércate tú y que te la pase. Vamos. Vamos, Renzo. Siga. Parado, Lauti. Bien, Ren. Bien. Renchu. Ren. Descarga para los costados y me lo buscar. Yam.
Juani, ¿de qué estás jugando? aquel
Bien,